Хӗрарӑмсем паян тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлесе ӳсӗм тӑваҫҫӗ пулин те хӑйсен тӗп тивӗҫӗ ача ҫитӗнтересси тесе шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев анне пулнӑ хӗрарӑмсене перинаталь центрӗнчен тухакансене саламларӗ. Хӑшӗ пӗрремӗш хут анне пулнӑ, теприсен ҫемйинче иккӗмӗш кайӑк ку. Олег Николаев ҫак хисепе вӗсене малалла тӑсма чӗнчӗ. Наталья, саламлатпӑр сире. Мӗнле районта? Тивӗҫлӗ районӗнчен. Тивӗҫлӗ? Да. Мӗнле ялтан? Яндышев. Яндыша, ага. Яндыша. Чунтан чӗререн сире саламлать. Спасибо. Да, сывлӑхлӑ ҫитӗнер. Наталья Дмитриеван ҫемйинче пысӑк уяв, пӗрремӗш ача, хӗр пӗрчи ҫуралнӑ. Ҫак пулӑмпа Олег Николаев саламлама килни кӑмӑллӑ кӗтмеллех пулчӗ уншӑн. Ку пӗрремӗш хӗр, пӗрремӗш ача манӑн. Нумай кӗтнӗ, нумай тӑрӑшнӑ темелле ӗнтӗ. Бабушкисем те пурте нумай кӗтнӗ. Вот именно пирӗн внучка ҫуралассине. Ача ҫуратас ҫуратма хатӗрленнӗ чухне, мӗнле калас, ҫуркунне ҫитессе кӗтнӗ. Вот март уйӑхӗнче ҫуратас килетчӗ как раз. Пирӗн саккӑрмӗш март срок пулса еще. И вот кӗтсе, что женский праздникра ача ҫуралать тесе, хӗр ҫуралать тесе. Ачана нухратшӑн ҫуратман паллах. Ҫапах та пӗрремӗш ачашӑн амӑш капиталне пани савӑнтарнине пӗлтерет Наталья. Укҫапа чи малтанах ачана аталантарма шутлаҫҫӗ. Олег Николаев хӑй те пилӗк ача ашшӗ пулнӑ май вӗсенче телей, вӗсенче пурнӑҫ илемӗ пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев.